Jones. Mae'n trosedd efo ar Arneson. McCarthy torri mewn ar ei droed de ar ergyd. Yn un rymus. Digon hawl i Dave Jones. Pawb ddim gynnull o dan drwy'n y golwr o'r gig gornel. Tag at y postyn y gosa. Tro mae'r beirniad yn taro trawst gan Lwtebôn. A wedyn Wolford methu manteisio ar Brewsion. Yr ansawdd yn wych gan Jacob Owen. At y Bôn yn cael yr ôl beniad. Traed cyflym gan yr ymysodwr. Mlaen wedyn i Kenniford. Nôl i Jacob Owen. Tu mewn mae Shepherd. Cyfla am ergyd efallai oes ma'r mae'n gwiro. Oddi ar Arneson. Tynnu'r pwyth oddi ar yr ergyd. Nid ti'n haws i'r golwr Dave Jones. Da gan Shepherd, Kenniford. Bas wych i mewn. Ricky Watt, o symudiad slick gan yr adar gleision. Ac o'r diwedd, maen nhw wedi torri drwy amddiffyn styfnig y tîm cartra. 6 munud i mewn i'r ail hannar. Aberystwyth dim, Hwlffordd 1. Lledr chwarae'n lletach i Alaric Jones yn heibio i Azimal ar groeso. Munud dda, tygad Ben Amwn! A mae croesiadau fel yn gofyn i cael ei roi yng nghefn yr hwyd. A dyna ddigwyddodd. A mae Amwn yn dyblu mantais Hwlffordd. Da wedyn yn adyn llymeddiant gan Tori. Flint, Asamal, doedd ddim yn camsefyll. Ar beidiad gan Sark Jones, ail cyfle i Asamal. Asamal ar cyfle. Ddim yn manteisio i ddod Aberystwyth yn ôl i'r gêm. Owen, mewn i Fawcett. Groesiad mynd i dda tag at Ben Amwn, a mae Louis Bradford wedi troi honna mewn i rwyd i hun. A mae'n dod rwg i waith i'r tîm cartra. Harry John, Fawcett o ceisio ei ddau. Dan John oedd o, a mae Shepherd i'r gipio'r meddiant. Mae'r gylrodd yma i Corey Shepherd. Mi oedd Dan John yn sgwar, dyna yr opsiwn ora. O'n mynd i hun ath o, a bod rhy hunanol. Shepherd, mae'r gic rydd yn chymanu hi. Tag at y postyn gosa, a Dave Jones yn gorfod delio honna. Mae'n sicr os oedd yna'n mynd heibio'r postyn i beidio.